Aving ni som ni pakhat January ania chuan Pachung University a farmer te training kan nei dona ne lama hei kan khulam kan hnung lama thang per khu rama ruata eta via etan ruate sang hi le som ni Bali base farmer oma wen chu sei te kan ngai thadoni ruate no hei lok te wen chu base farmer te sei kan ngai thadoni ni ser thum lampang nei thaturu lu tukania kum khata noi sari don te la luta that tum chun noi som te po akina lo te po na tilang don ni turu khop mai hei an holan ne nuam khop mai a sang kan kal khoma alen se po lu tuk lawa kain kom so sel tu ra ngai len hol chung sao khop mai an nuam piao ni wen chung ei le in lampo an yang na kan ei seng in kan in seng lo ni bere training kan nei chho tan do na chang tlung khop mai so angka na kan resource person kan thu unit so sa tu kan keynote speaker Dr. H. Barwal the Deputy Director of Farm Research Rate of Agriculture Horticulture Government of Mizoram ania at program sita department kan do isuai topic organic practices and its effect on sustainable farming the principal na solita kan so ping of the program ni natural farming, organic farming, sustainable agriculture, sustainable horticulture, anti-ka, abingka asa chung dawin ni dia di make kansil so make to the body kan so yu tu lima di wo kan so ko he program ko dia achane bai na kha aro ku ka dia ka lu wa ka min tha cha na wai na ko he na ni dia tu na sapot le ita sung le zo ka ko na ya ka ni dia wai na ko che ta ka sa se chi ba te ti kan ko le ma te ya ji wala wai na ko bu ta le ko te ya mo e ma ni di lai te ka kan su na sa wa kan we should be not here to come and do to farmers can to a so believe or idea at the job of the best farmers problem best farmers are what don't some some is the bali of the farmer best farmers are don't the boss of and the jump and experience to the jump to see so masalo kami na ni so zo na le cha ko te kha do na to sei so ba so to chane ba ta kin so ko te kha so ya University principal de lai local zone de science by so sarjepi ke telu me miron so ve le doa kalon tak se bani ala so vai na tan tu pa na sa da kin ka soya department na tam tu ka wani de tan wai tu ka wani ka do an ke du sai chalaba zet tu ko on lawa jan tu ta khoi le la ya khoi ni me ka si se lo lo ma tan ma se tu tu ma ve kana na ni ka la she lo ni so ni mai kwa si ka ve na ya ni va zai chwa tir mai ka do te ka ti a chen tu na tu pa che tu ka si no si a tu ti am te che tu na so ni ko ma ni na e nge ki ka she ti a lo e bi e ti ko a mo ni no ni ko ya
amar chu vai kan topic chu organic farming hi in nge tha nge kum lo kwal kum kan ne ne ta na nge a koi mo na ti kha kan soi tu ani a chu wa chuanin organic farming hi ini ani ti kha kan sha ko ta mai ni organic farming chu nge organic farming kan ni chuan farming kan ni shim shim gan wan ne mei ba ka ran vul hi ken de la sa po chuanin farming an ni hianin nge nu ba de o hian soi shi ni ran vul le wan le hi kal ko nge nge tu ni a mei chia ko mi pa tel lo chuan kan kim lo a mi pa ko mei che tel lo chuan in kim lo khatia chia kan wan vul wan ne le ran vul in mo ton in chang kar pui ton an ni a bangin farming kan ni chuan chu a pa ni hian soi ko pa je ni enga ti tu na ko in mi na chuan in chu ka thil ka presentation a ko kan chief minister tle do ma hian Mizoram hi organic state a wan hi a do en ma ya chu ke ni hian kan la tin lo kan ti box ya department of pang hian chu kan minister le ke si ade he so thi marketing a kan ho tu pa hi an lo kala chu kan soi fi a so thi chin tur hian lo ding taka chin tur le organic so thi thal chwa ko hian inge kan mo di kha nimin chuan kan soya chu ta chuan mandi kha ni enge chin khat na hian bom tun so ma chang tun so ni ten ra mai ni chu bom chu me ba ka chinai thi alo ma ya mo varmi compost ya ma ya nim ke te ma ya ui ta ni ka lo ki lo ta fi alo cha shi ta ti chuan kha ni ka khan lo ting ta ka organic kan chi do chuan ran te lo bin hwa ni lo ting the lo ni kha ani ka khan engting le kan ni ta ko kan veti lam pangin man son te lo chuan horticulture tam ring mut ya agriculture tam ring mut chuan engti kom mai sustainable kan ni chuan akum angel yakina alita kami ang ka ani the lo shim chuan in tu na kan mizo lo nei dana shifting cultivation te kan ke lo hala he ya kan som je am chi ki ban sam tu ra min tu ni chuan veti lam pang hian ran kan chon te mai kan tia chu kan ni sa khan ala lu tu ka ni nakina mani khan adam de de so lo na o kan sia thiam thi do ta kan na ka india ram so thi chi na hun pu ya so thi chi example on so thi wan le horticulture crops de ka mi at men thei le so khai ve ka mi se so thi ho mani an chi experience an chi do on so ma kan na ka kan ka ni so thi market zong le en tinge so thi hi state nam han ha chi le mi sha ko ha an so thi ji na mun ka ka kin kan ko ni ti chuan an ni chuan ni ram kha a hoi na lo ko china an farmer house le thei kha lo re lo ve an ki mo ti le kan pia hei ko vai ram kan bua kong si le thei de le kha ta mun ko kan dai kha min shwai bu ba to so thi na sun do ma ya he na ya chuan ni su lo farmer thei no ko ti le kha ti me ya chu en ti ye mo le ya kan ko kal chu ikan hai jin kan mun ze kha jeng si li na lo ko chi ni tum kha ta dan January ya chama akum le January ya kan man so thi ji mun ka jin kha kha si li na ko jin nga an to chuan engza ni ta noi kha an bi me ni ti chuan an ni chuan bon ti da so ikan an ram ko china khan chok torin voi li ulu takin fit kha an le vecta chuan ulu an le ul to khan nisa an endira chuan nisa an khanin ele a thatna kan sha ni na en khan khai enge na shi le in pu ru de kha
ni tin chu ba ka khatia le kan ne po hian mo nang ni kon in ti to shi ni zo ni sha ta ringa hei safa le va ma so safa ten lo tam ta le kan ne po hi research kan ti do le kan le po ti po hian mo sama chi sham hei amal sam de ti le amal sam lo ti ti ka te de ra tam ne an lam thok su ba e yan ti dan ti zo kham le chu in phung ro pangam te le bu chi bu te mo ka an ro le chi na ni in ti fakam ni mo he am ni e tu ra tam le ti tu ko khan safa ho kan an lo chi na ni ka an ni zo natural control ka ta ya mo he ye dam do ka ya ta ti fa lo khan pangam bu chi bu pa khat po kha i safa in lo te he zuan ka bu chi bu ka jang khan ran nung kan thai e chi pu kha in za nge chwa mo ka ti khan safa le ran nu ina tam ta kan ni kha biological control kan ni kha khan ta ni mo i chu pa mo lu tu da ni zo ti khan han ta khan voi ni ve lan le pu wa khan ni khan akho ran siam da ta kan te lo ni lo ka pai zo te lo ni da ti zo ni an le wa changa a chi chia te i a le ri po wa kong siam te le a chi tu khen kha che chi ni le sa mai an contract an pe chi ta ni chu chi khat na ka chi le sa ma chu kan top me ni ti zo ni an irrigation system em ni ta inge ko lo khen se child ve ta ko lo se an so thi kha tu yan pe the ni kan irrigation kan siam ni ta chu ni na ko chu kan meeting na ko chuan kan conference na ko chuan speaker kan ni ko ka kan minister te sha to kha kan so ni a chan chu department sham medical kalin kan kala kan in di kho mo lo chuan lo tin na tak kan farmer jan ne the kan mo irrigation department ne te kan chan ko mai chuan ti kha so ni namni puna dikin ti karin veti ho pun tam te lo ne sala khutin ma ya kan ran vul pol om sala thai chi pol om sala an ran sa le e tu kha an tang so ma an kha mo ba ne ni ten kan lo mang chang kai ko ma kha tu kha ya kha tin ran vula thai chi ko thelo ni pon kha khutin a khan chu ko chu ti za tin thai chi lo se mo chu ko chu za tin kha ya khan ran vul kha tam ko kan om te kha mai ze le ni lo ni so hem sustainable kan ni akum le an ye ni ko fan fertilizer ta ni mo chuan kan ni to ni ko lo ti kha kan ni lo ma chu ga chuan an ni chuan chu kan soi ta le ko ma so thi kha mo an ti khan ma khan kum kha da an se so chu noi ni le si ma ve se ni dam boy te cha tam tak ne nan pula chu ar e ko mo chap chip nga ti khat na tan an sa ba kan le ne nan zo ba ta ni fertilizer le DAP ko voi kum khata voi thum man be a pesticide an ran nu le na ve na dam doi ta chu mo an ni chu han ka na sa sia le chu fungicide le insecticide mi sha ta o khami kha cho ko chi kha a chak chi khai ni ba ya mo ke phi ran man ta ta em chi na ya kha am chi kha ni ran kum khata voi so man ka chi na ni chu an so thi kha ki ni rizoram angin an da thun an ha mai lo mo ka kun khan sia to nan nia lo tur le yan pui ane so thi tak che em tha ha che gol pal ko ni chu bi ni bang chuan an lo chang sia lo ba kum khat an noi ni le singa an pai to awang khan a le tam tak kha chwa he ko khan an en gol to ni chu di vai rama ina ti ge an thang tam em an lo ding em kan ti la chan chu so thi phera on lo kha an thai en gol la ni ra so ni te an kha ti khop khai so an so thi so han ko chi na min pu ti la ni a cha em ta em ma ni so ni ina ti ge an so thi che dei zo mo fere de zo te mo tak chalo zo te kha ku la ma cha India ram mong to pa cha ka eng ti lai no is skill khor mo re ko mani chuan bu na ni kha ina ti kan so thi kha ron zo ma an ron kal ti kha zo na ya ta ko ta ni tu na ya mo kan so thi ni du ya o vai ho pya i voi na ko ba ya se la ni to ka kal ve ta ka lo ka mai ba ni ka kal na ba India Mizoram so thi ron du mo hi an in zui na ni su kan ti la kan soi swal kan su kan na pa ko chu mo eng ti le
kan zu kal chuan internet atangin Mizoram so thing ya ma lo sha zir turin an kala mo chuan assemble te an la phaya pen thona an ma ni pon te sa tikhan dam doi chang ba kha Mizoram so thi a lo train hi tu ka chu ka soyam chuan an ni chuan ding lawin koi thum man ka ba mo insecticide le fungicide so pari voice so ka fertilizer tam to kan mang ka mo chuan pesticide kha atang ba ten tu ka chu ba chuan an so thi thara kha tam en pang ma sela kan ta han lum tham chu ni kan ta mo aman tam so ko ni se en ang zat po organic ka te thon na khoi kan le dom ten top mai ni chu kan van ne em ni in ka sha ama lo chu tu na yang chu campaign ya mai sa tu ka kan so thi te hi chum lo sada kan thai organic ni chu tu la du hi an tam tu na kan he re ro mo department ko hi kan ri ru hai to ni mo ma chan he pingan lu pom chin kha local market so kan nai to chin ka tu na chan international market kan nai to kan an thu yang te mo pam pa la de kan pa kan so don pathian sa ra Singapore chang khan kan an thu yang ni mo min ro at di min ro ni na he lo thar ro he ni pam pa ro si ro min ti mo koi me ni pathian ne ni so ra min ma ai ka ya he kan ni ne si de sa greenhouse he po mai lo ko a cha em kim mai ni nim te mo mo hi chang lai ne le chi sia me zen to da khan nim hi chong thei lo se hi kan le hi a cha le ko nya lo chu wa san nim kan le su de ko pathian lo so na ya ti so tu na ya chu so thi ha so na lu de lo ila kan so thi chu an han en mai ko mo chuan tu na ni ba ko chuan ni ka lo la duam a wan ti ni pakhat jo ni ta chuan ma se hi ve na ko ba si la mi to an du le su don su e ga ti ya chan kan ti chuan an ni chuan tu na kan tu kan na mi ko chu ani chuan arab country sa Saudi Arabia te mo ram house pui ni an ni chuan petrol te diesel te kan petrol in tui ki che som kan nei lai kan an ni chuan petrol chu chen khadin an le mo khatiang ko pani o chen za in ni lo ni ta se petrol chu chen khadin an ti chire ni khatiang ko ba ei tu ren nei la ba ma se oi la na thu ni an house si a mo I kan kan na khada pi chuan mo table fa ki chai table fa ki Hyderabad kan training na so ni chu kheti tia te kuthum tia te Saudi Arabia chuan an thona mo akor khe sa fekin dispo hi saram thale chi yang han fikta hetiang kuthum tham tia te ki heng exactly India pesai ni chal tia sam khan sangan ti mo makhi ka tilu tu khatiang kha ania chuan ina ti ani le so thi inter thamne sia Arab countries a chuan ithon theireng tho sina ti kan so thi du kan tia ka du na chan chu Mizoram sarkar Mizoram so thi nga chuan dam doi om le ba chu wang chuan ni Europe market zu exploit ka du ti ni mo Europe countries a chuan ni poisa kha aman lo lu le zo zual to ka mo chuan ani lo pol dale dan ka du ti an so thi le kan so thi kha apol tu ni so chu wang chuan organic ka apoi mo tan tu ta kan lo thon tu na ya so thi market ki kan han rui anga kan so thi de kan shan thei don si a ama ro chu na kin lo ka chuan kan chen hem ngai tu khian fertilizer le dam doi hi kan lo du tho lu tu ve a chumi kan hen chuan kan market ka ato mal nei do le ti kha kan sha te la ngai tu kha platform na ho lo kan sai de to ni so mo chu tiang ko chuan kan kal organic biao chuan kan hai kha te India ma ko ni re chu an pampa bi ka ko an thuri am te mo de li a ko kan supply de lo in so chuan kan te tu na kan in revive de kan tu man thuri am te ko mo pampa dam he training de kan ni pe chho me ka Singapore kan thun pe chuan in mo he kuang kha thela ya som thuma kan chalam si kha Singapore a chuan mo he tiang ama se Singapore tu na ya Singapore do quality kan na pha ba na an ni chuan he chen ve ra kuang sei par ya cha kha chen zare a
em đó là chú bảo trong phòng ba đâm đủ đi đầu tiên rồi cắn là tốt tốt baka mà ngay cho nên horticulture department thôi à xiong cắn gì à thằng chú thay cắn gì đi ra anh còn than cái à sợ nào ông này là ba cắn riêng ru à xiong chuyện này à market tầm bằng cái cắn department chẳng tiền rồi thì là ba cái nhìn phụ một tuần nào thì mấy ông ở diện của bộ là in ship cái hay là chúng mình chỉ là mình kia cắn sợ để thấy là cái tâm em mấy này tu nào em rồi quan thì khai tâm tập thì quan thì khác không có rồi chúng tôi sẽ làm cho ông ba làm thì quan xin một làm cho mình đầu tiên là cái là làm mà sẽ có thật là chúng ta chúng mình phải thấy cái này thì khai thì tốt mấy này chú làm cho nên mình cần thông số hay cần rê thì ăn lẩu thôi đi ăn lẩu cái là passenger ăn lẩu cái là ăn lẩu thôi đi mà cái này ăn qua cái chỗ này cần quy tụ chú làm cho nên cần làm thật số hay là cái là cần là hậu sự đó này cần tay nào cần riêng ông phát doan tu nào có nhân leader đi phản cái một cái giá trị khát này chú mình có thể có chú đi cái tiền quảng sĩ khát cần rồi cái mà sẽ bể rồi cái này đó khát tiền ăn dễ khá này cho nên ngay tất cả cần thọ doan cái sai cái đồ làm cái đồ Delhi à có chú mình cần đồ ăn thì anh thôi em coi Delhi có đồ cần sống rồi này chú vào cho nên chân cần hành là thật lẽ mà nó rất là cần sống rồi lại là còn organic farming chú cần sửa cho nên thì cái đầm đồi chemical fertilizer thế mua rắn nông thản lâu thế mua rắn xả cho rắn nào cho nên life feed cái dạng gì không đi nó như con mình về cái này vọc bón chẳng ấy thế mà cái mỏ anh vọc bón chẳng chắc em mà chẳng được em ta thêm đến là ba mua chẳng đủ na đầm đồi ở mình khách hàng đến là ba nhưng mà để khách hàng mà dùng chỉ hậu khang organic farming kan ti chulang ditani ke bo he kan san chu ni lo wa ni ti hau cha ni ni veo ni the ama lo zo at he lo ran zo a chan sak na lu tu zo pe ang ji ke e go lo ni mo nge chan phok shi lo ke mai ta ni he nge dam roi nge phol po kan shi lo pa thia ni na chang pura siam zo chapa mai ya khani asa pa thiam tin kha ni kan ni lo wa fertilizer te ko kan soi tu na hian kan kalon ka do hian kan pa ni bo ka chara hian thok le thawa soi law lu tu ka an law ri lo ka le soi film por ro ni ya chu wang soi organic farming kan ti chuan chemical fertilizer kan tel thina bani ama ro chu tu nai khu ve la fertilizer te me an vin thai a chin tak thei do kan shere kan ni lo thing takin productive takin a chin thei do ama ro chu integrate kan tia di kopin mo le cha ko kan hanga ran ek ko kan hanga fertilizer ko de kan hanga mo tam ama ake som kan han china khan ke ji ni de kan hanga chon ten de min kan zia ship china kan thai thara kha productive thar cha em thosi tu khan khala kha a herin da thi a min ka sha chu kan sha ko no don ni ani a than chu fertilizer kan han cha da de ni na ko se ma organic farming chu ega dige chu ti ta ka chai ti min ti chuan kan environment ta han a cha ni leilung he min ti cha sak lawa chuan maintain soil health ti om ja chu le ti she se la a cha tu tut mai ni ega dige fertilizer man tam na le hi alo khona alo chang chin a chan da om lawa a chan ba kha chu pathianin leilung a siam hianin le ya hian shik tam takada shik changkai le tu ko anyang chu soil mai ro kan ta chung hawa chuanin he enge dige min na ko lo ta ro thing te bo alo lua alo tria alo mai mai chin shik e tu ani shik lo ti decompose tu lo ti troi tu ha ani chu pathian ni na le mu ada kha ni ta kam am shik kha an changkai em maya le lu an tam zo ko le kan le kha lo chho ni tu lo kan ha de kan mo na ki na ko se se na IMO dia indigenous microorganisms ni ta ani chung le ti se la le lo ti dura na te thing te lo ti troi tu ang si ho kha shikha le chama inches ni ke ra han ang ni mo khani kha lo kan ha de kan lo ti lum chak chin ta ela ti ge ram sa vok te po nyang chu le te an nora an mui ten mo an e no ka ega
te tige an shi se em kan ni chuan kham le chang shi chang ka ya than ani ta than nam do ya mo e du la ya chuan prebiotics te kan te a mo kham than he shi chang ka kan ri te zu ki shi se por kan thil e te lo zu pai choi zu su he ni ta shi chang ka ka thia ni na ta sa da ho ka an zu ku thi na ni du la prebiotics kan te am si ho ta mo e ya mo sia than le ya ko ya shi chang ka ta ta ko ma kham ka fertilizer te ran nung than ta do te kan ka nim lu tu chuan kham shi kho kan lo thi da kan le te lo do thei ko wa alo za ra lo khira le khira cha chuan khai cho kha en ti ran le ya khan tam ta ko ma sila khai na a e cho thei tu khan a in siam thei ko chi ni mo le ya khan lo be char ta da khai e thei tu ri lo lo en ti ran ni ge ri po ka soi thiam dan chuan choi ro min ti se bu te bu kum te dal kan lo te bi ron pe chu se kan e thei lo cho chu ni tho bu te ko ni tho ma se kan e thei lo sun bin pha ta mai kha ya ma de khan le ya nan cho tam ta kum ma se la thai hian mo an e thei lo ni chu e le asit lut tu a te le al lut tu a te mo le ya chuan mo lo ko tam lut tu ama chi te ya khan cho khay ang kom ma se la thai na e tho thei lo chu ga chuan fertilizer kan pe te kan ti kan khan le lo za ra lo chi chi na kha kan sha de ma mai chuan e le organic farming cho chat e de kan ti chuan shi se na na hi mani e machine shi se na na organic farming so a cha e de ma fertilizer lama chom le organic farming a changa khai thara hi mo a nutritive value kan tia e a chop thap pa ya kha ai am na lo ko ko ni se la fertilizer lama chom le he ka tin na troi lama chom kha a chap na pa kha ai tam ni nge a le ti nai tam le chu ta a thui zo boka in kan sheve ai ni le no to e nge an ja ba ti chon a khong de fu de ro chum han chum po ni la a zor cha thei lo chi nai e organic kan ni zo le cha po pe ma lo po ma ni la mo fertilizer de lo zo han chum ni la zor a ha ni e ten chi nai ai ni le ni to ni so ba so ni fertilizer le pesticide si to a lo che lo kan kan ma lo sham sham to li a ti chuanin e organic farming a sense hey organic farming na aken ten thil kam sa to lo ta ni ki helai green leaf manure kan ta en po ni se ni le cha te vermicompost te mo i ran te helai ni po so biological management tin to lo so se ama ki ya ne ya aken ten ti to lo so na ta ni so ni India ma ha ni wa ni te le cha hi he ta ka lo han na sakta ni trend te history kan so ya ma so ni India ram to kan sha kan he underdeveloped ram le the ram fual kan chi na kan independence lu khan in british in nas sa takin min roka kan shefe ka kan ho sa de nas sa takin an la a in enge e man ni ka kan in ver bol khan an lo le the ma e ba la kan do lo ni chuanin sang ka kwa som bo ve ra khan he in a chok kan ni chin lai khan kwa te ron ken da a mo cha e chon jam ron ta ni jam kha ron ni koi ni koi thuma khen ya kha hun lai khan mo e tu kan ha sa tu ka in kan sha in India ram chu kan population of pung saka mo e kan pung sak e ma kha ba control te kon ron di ta ka India sarkar in zo ma ko kan lo kan na ma alpha nei te kan en mo kun mo asina de na ko ya so ya tro ka India ram sarkar khan mission kan pung sak si e tur kan in dai pok si la ma khan green revolution ala so ta e kan le the na atna na sai ma isori e green revolution ke instan ka kwale som ru ko sale le som ru ko ya bo be khan scientist mi kham ta wakhat ende som na shan ti a tu ko ti ba northern bo lo ne hani e HIV and the hydrogen variety da Punjab ko tsani Punjabi ko tsani acha ni ini bu fight ne ga ta ele tu wait tikat anna na de wait na bakhat koi mo de bakhat tu ras kan ya mo atni e kam da tan ha chi na khami do the hydrogen variety ara enge
local kan chin aya tam taka le ka tam taka la the chi variety than siam chok tan mo breeder ne ya tuan kan han siam to ka tuan fertilizer han ma mo mechanization han dia chok to le han ti chawa khan in ei thakam taka han ma ran nung lo ka ko ni se lam doi chak tak kan siam to ka gan han ka ta ti tuan amma kan in to de lo em le cham lao le kan nong chi na ka bule bala na sik in India na kan lo de ta tu na chuan in khati kun lai chang kun sa ka ko som sari ti bo de ka chuan in kan nyam ha ko kun sa ko som ria ti bo de la chuan bu e le bala kan in to de so chan ta ti chuan in India nam chu nge ko ve la thai jing tam le export tam te ka kan lo ni mo thei ha ya te thu chi sam thei a ko lo chu mi a te ko kan ram dang thon chok thei tu ko kan ka lo bo se ko ta ni chu ama lo chu mi chuan chu fertilizer le chemicals kha chu green revolution in a lo ken te chu ni ta ms so ni na ta ni chu jam na la ta in to de la min swai kai tu ni bang khan father of green revolution an ti pha ta ni India ma cha no thun thei ke ma ni agriculture field dan tu tho re chuan swami na ta mi ni chu shelo kan lo lo ti tu khopin kan mai sa ni ama lo chu ka so yang chuan kumalo kan ze la acha ma achang chaka ye ti shang barai ti shang hai ni han han pe so ka ka ho ka ni an ji ni hu kan sa ko na sha ji nan modify ta ni moเนี่ยเดี๋ยวกันสวยอ๋ออันมานี่ละอันจีขัดดำละมินโม่ถ้าดำโซกูนั่นโดเทโซกูเนี่ยรันนุ่งนี่นะไอ้ดูเรากูแต่ค่ะใครค่ะอันนั้นเสียงชอบตาข้ามีนี่บางคันมาค่ะกันถ้าโซนแล้วก็บอกอันส่วนอันส่วนโอ้ไม่นี่สู้ส่วนนั่นกันเดี๋ยวเราสู้กัน environment กันที่เชียกันเลี้ยงกันที่เชียนี่ชื่อเสียเป็นตัวตานี่aside effect ค่ะอันเราอุ้มเด็กภาษีทุกนี่บางส่วนคุณสังขัดเลยจะคุณเชื่อเขาจะเห็นตัวว่าคุณสังก็สงสัยวันนี้บอลเวลอาจารย์คันคุณยาลันจวนหัดสวากินเงี้ย fertilizer กันตั้งแต่กันที่เรียนไงในชาติเลยในชามาลายกันปีเด็กพูดได้กันถ่ายจีนอังคับอันเราชัดโซ่กินอันเราชัดเสียโซ่นี่ค่ะอันเราสวาเลยตาจู่บางส่วนตัวไหนกันเงี้ยกันเนี่ยค่ะเราไม่ได้โม่อามารู้กันเราตั้งใจสอนตัวบางฮาร์เอ็นกับตัวนั้น integrated approach ที่เลยชาเตรำรำด้วยเตก็ขยันเตมังเล่สุดที่นั่นก็สวยเลยก็สิ่งที่มังเล่ยืดเตโม่นิสัยเลยตักเลยที่ยังมีเตข้างข้างจังไงแล้วโอ้นั่นก็ชิดตักเลยองค์ข้านิสัยข้านั่นเองข้าที่เราที่โม่กันนั่นที่นั่นกันถ่ายสิ่งเดียวนะกันถ่ายคนโน้ตถูกข้ามชิมต้องมีทำโน้ตค่ะนี่นะเราเองเราชิมตัวเราเนี่ยเรื่องนี้จะมาตอนนี้กันโมเดลถ่ายตั้งแต่ก็เหมือนกันที่นั่นกันเลยตะการกันทุกกันนั่นก็สวยอย่างเดียวกันท่องพิการเรื่องนู้นเรียนนั่นก็ค่ะอะไรเราคุยอันก็มันจะท่องพิการพวก fertilizer เนี่ย pesticide โน้ตนะคะกันทุกนี่เนี่ยเอาไปหมดทุกการเหตุที่มีรู้แล้วกันmodern technology กันถ่ายจีนดังจนเราไม่ได้ที่นี่กันให้พวกเลยชาติพวกมั่งพวกมาเสร็จแล้ว fertilizer ทุกที่ทุกตัวหม้อทุกที่ทุกที่ข้าที่ตำบลนี่ทุกที่แล้วตัวนี้ก็ประมาณบ่มันนี่คนกันชิมกันจีนดังนี่อันนี้เนี่ยก็การนี่นี่คนทุกอย่างกันฟ้ามันที่ไหนกันสิ่งที่ชิมนี่กับพัดจวงเราอามาลูกค้าท่านเป็นอย่างนี้แล้วนี่เวลาเนี่ยกันสวยว่าที่นี่กันเราติดตามกันถูกกันด้วยกันโจมกันบ่เลยชาติพวกกันต้องว่า fertilizer พวกกันต้องเราเทตัวเรานี่ส่วนกันมันชินกันต้องเตรียมตัวบ่จู่ๆไปหมดเลยตัวเวลาเนี่ยกันสวยเท็กซ์เราว่า chemical fertilizer มันชัดตัวแล้วตัวที่ได้ที่นั่นเราสวยแต่ม้วนว่าที่เสียเราเนี่ยเห็นตัวนี้บ่ให้กระดับกันถูกเทรนมันนี่เราจะตัดกันบ่ที่กันสารเบียดเขาหาเนี่ยที่เขากันสารเขาเรามีบอกเสียกันโซนนั่นแหละถ้าเราดูนั่นโซเอเลนเวลาท่านกันเชียร์กันสักว่าที่เรียนโซนที่ไทยเนี่ยกันสเตทดังกันไหนกว่าส่วนกันโอ้ยนี่เอ็นมาตอนที่ได้กันมั่งเทียมาเดี๋ยวเรื่องฐานเรา
ni chuan kan chen he ka zir pui te ko kha ni an mizoram he na ti an ni kha lo ti ve mo chuan kan sa chuan ka ni ya ni tu ya ni chuan in tu ya sa re na ti kan tu chuan ya kan tu de chu ka ma na lo chu kha ana tlang le tlang ka kan ni tu kan ni ta ha ko mo cái gì là tấm túi số theo mình lớn sản xuất cái heavy metal sẽ tăng lên gì cho cái này tỏa nó sản xuất cái số hệ ta nó phổ qua theo mà mình do vậy cho ta nó phổ qua nó chưa được qua ông lớn cái ta nó phổ qua cho đi riêng là gì anh nhất gì anh tầm đấy em kia mà mình cái rồi trên thì rồi anh tùy cái nó trả ai mình chỉ là gì cho bằng cái tùy thì rồi quay bộ thì cái này của ta cho nên thì Ingat dia kan tu itu boleh berkata kan, oh, dia kami itu ada saya masih research kan di bawah, akan fakta tu kasih bawah masih kerana tu ada orang tahu, kasihan ini kasihan tu, tak ni kasihan dia mana oh, dekat dia ni bukan ni kan di mana kan VIP bangla kau ni kan buat Cina tu suki macam apa tu kan ya, kan chief secretary bangla deh, kan governor owner deh, kan chief minister bangla deh. Yang kan yang boleh cina ni, susu ina ka hoka kan office bag kan mungkin dah kan ni, lu ende, boleh kan tu mau hi, buat tu amun tu tiada dia, so ni nanti kata aku ende ni, alo pun main semua, buat tu tapi misalnya dia fadilah tu ya kan, tu feel kan itu, misalnya kerja kan ada orang itu, mana makan dia kan apa sih dah. So in we dang ne na pol tan ka ban ta ke ta ma se wa we kan lo pol ko si lo wa so in hot me ko kan ta kan in ta ni ka mai ka chalo nu tu ka so in an du lu ka kan ji ni sar bang la ka ka ta ni ya ka phang lo ka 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 phang so in ji ni sar bang la ka so in fountain ti o ma so ta so in sang ha he kan khoi ni mo sang moi to te vi jang kan ta chi na Tuan kakak kalau dia kan punya itu dia sebab punya otak dia. Tuan kakak itu kalau dia ada lama tu yang pun kami kalau kanin akhirnya bawa kalau ini so. Tuan makanya dulu tu kan ini kasih apa boleh ni an apa yang lalu dia kita kan lain kita ini lalu siapa buat. Itu ni amak kakak dulu tu kan aku mungkin kan hasil kan tu ini putun horwal dia ni kan dari yang jadi semua. Jadi sahab kan itu tu mesti nak kan itu orang itu hai pada kan dulu tapi tak ni tak kita. Jadi kan saya buat ni orang kerja kita kan training lah semua. Yang tu ia kan kita kan dia. Filter dia, air filter kan isi dia pun dia. Hơn không hiểu thì ở bên mình nó đã viên chọn được cho nên tiếng Anh chắc rất cao mà mình chọn được và tùy in là chọn số phép là số ai chọn số được à đủ đáng tất cả tùy thì theo mình làm thành mình chỉ là cô bé là cái ôi đi tìm chúng ta sống đi tất cả những cái chúng ta tìm thấy tất cả cho nên mà chú cái thì thấy lâu thì con cái lâu share cái lâu thấy mua cái lâu aware của ta rồi share cho mình cho cho nên thì rất bleaching cái kan pa en chlorine tam tak kha kan ei den chen kan sai na mo ba kha kan tak sa mi zo te pi mo enga tinge kan chi se lo chan dia ko sha kan khana de tem ba vai ma kan mo an thil e te kha lo chi se lo in lo en lo de ko ma se la an khwa lu ma tu yan in tam lu to an khana so ge ko an su tam mo ka mi zo na ko kan van ne kan ko ro ka cha ka ni vai ram e si a mi dia ta kan ram su mo kami ni ma khan kan chu a mo kan han dia ro ka ba tui te kan lo in le ma tui tam chang te kan lo she lo kami ni ma khan khang am kan tak sa chemical kan mo lo lu ta kha swak le ko si la vin kan tak sa dan na hi a ro thina nya ma ti ka ri ro mo chi na chu te chu kan soi ko ni chu bang chu ni he ti na soi am khan chu thêm cho nên bộ khởi nghiệp cho thành sự sẽ lớn thêm tu nhị thì đấy ai mua ship trong cái thì tu nhị thế tu thì vừa rồi thì cái giống khang khang cái đấy cái này cái này cái thì chemical fertilizer khi ta biếtว่าโอ้ไทยเป็นเรื่องอะไรthế hình giống
te macam te ma tro kan mang na su tu na ya mo asyam hi ka ni kan office ko ta mo le chan do le ti thai ji do na kha for lai ron in chan mai san mo an do ra chang an sei la ki atam tu kan ni da lai sel ngat te so ni tin han ni da ring za ni mo ni shala ni chu for lai chuan mo wa tu hi in sam tin in mang lo sam kan mang do ni pon mo I a the chen chena cha lai ro tu lian lai ni ma ko enga tinge kan ti chuan hei ke chu plan health clinic and go tu kan ya mo kan office a chuan oi kha chu kan farmer pakha thi aron kala thil dang te aron kala a thai chin har san na min ron tu rin a lo kala chuan kan ti na lama khan kan sui chho zela ui ka bi ate ka wan mo khan dil ka ne ya chuanin ka dil sanga khamo a chan ka sia me la a thi chip ri mata ama ka dil tu ka kha ti chuanin chu hei a ron sui chho de sim ni mo chuanin ina ti em ni ka so ta apa lokin dam noi a chung la mai ka pin ka ya in sui ta chuan ka pe glycerin ka pa anu lo ka wa sur ta a ti ta ni chu ni chu ka ta oi ina ti gen yang le ka chan ka shela wa ka van dong tak em ha tia khat yang khanin di lo kan ka ma sa ta ro kan mang na sel tu man sin to kan shela chen khat pi chuan ni mo khai chu ka wa a kal kong chia ka lom de po kan ti a di vek ke ma ni chu china green revolution in ya ram kha ye kan in to de ta kan ti chuan all sun takin fertilizer te mo chemical mangin kan khai kan en kol the kan ha dam ta ni amara chu khai na ken ti la kha tu na to nim tho ngai lo in ma cha te mo ma cha te pe chu kan shel tu ma cha te fire te kan ma khan kan han kap ta kan ni chu kan tu le pe the ni mo nim tho wai kha ma to chuan amara chu kham ho kha ka atang win for wa tu ta ko na mo ma ta kham an na moi mo ni za tam tak ada ma chu kan luya luang kha le fika lui tui tlom tui kha azu tlom tui te kan lui tui sim luang lu le effect ti kha kan che to la ba kha pi shi a win an non pam chho le a kinin kan lo le a chu mi cycle chu kan to ta ni poi tu kan tu le fa te khin ni chu kan na to ze lam ti hi lo ka ti kan soi tam hi angai tu nang ni ko lo she ro in hoder che wa in fa po soi da ro kan lui tu ya lo ma kan tu ya te mo thi chia lo ma se la na dam tak an lo kai the kam sa ka shi se lo kha an lo e ya na ki la Japanese home experience karon share do karon soi do la da to ya na chu ma te ni ke fertilizer te chemical te state dam ni kan tam lo kan ti me ina ti he ti ta kan zo kan sa kan tu yi kan ti ko he he e chu achana mai to na cha no chu wa cho he nang ni pon kan man kam ja chu sha kare for life i ran tung tha na ko kan ka sa dam do ko kan ka sa khang khan wa tu ni te le chu mo ata win glycel hi ma han ka study di ship to ni za summa atama za sumwa antia researcher chen ka tin a chen chuan ni za thum aral ma la chuan kum khat am vel ni mo a chemical kha a tur kha aral lo an ti ni zo lui tui fin ya ko lo ma se a thi chuang lo mo kha ni ba kan apun tiam kha apel pot lo cha a breakdown me thai lo chin ni chu wa cho in kha tu mo kha kan in le a chuan tin PhD tu ngai sang in mo ro tu just kan tu lo mo a ba si kan ti khala ya kha an sha a poi bo men ka sha e tan de ina tan de chuan ro tu kha a vai kan lo mang thai lo ni kon mang sha ni la he do ho te po kan om mo in su nan te le in wa nan te chuan le PhD tu te po ka lo mang ta la kha ti zo de pang si te po khan kan tu ye ngai ka sha health awareness kan nei pa ni so a chan chu health ho chuan heng ang hoi an lo soi do lo a chan chu committee bol lo tu te ka chu farmer te kan ya kan le cham man te le kan dam noi ra nu thai en ko na kan dam noi man te khan environment
organic ti ala ti ani ti kha kan sha dan kan sai so hey Japanese ho hi an technology asang ko ba ne so hey til dam a ko an sang agriculture ko han sang Israel ko an sang kan ti amar so Japanese ho so an chat ve em na ka sha so hey an technology a organic to mo kan zil ko han an professor ko doctor ka saka ko chuan nang ni thing tang ni ni sum le pai in har sa ta wani chemical in kam the in le kam the lo in wan ne ani ati ke ni ko ani na ta ka chuan no kan farmer ti kan i achang chuan ka ngai thwa china in ngai dan ni vak lo mai thia hey you can poli dur kan nei lo kan kwai tra o i hemi thing chang ka sha ma chuan ke po smuggler ko ki ka ho tu kan ni chu asan chu kan farmer de an thar dur hin thar tam lo china fertilizer dora li dora om lo bar ma achau ka thin ni lo rin the ka ni chu amar se ni organic kan har tak nu hi chuan oi fertilizer le dora lo lo chaso ka ni blessing in disguise kan yang de han mo mal so mi so ko ni ka ti asan chu fertilizer ni an na ta ka le dora hi dora ya an se mo kan farmer kan man na sat tur jai